Fashion and Culture. Chigawo ichi chimapezeka mpulogalamu ya Dzuwa Lawala, kucheza ndi aluso osiyanasiyana. Lero lino ndakubweserani Antonio ndi Alufisha. Nkomafunsa amene wamatani iyayi, amene wali ma comedians. Ndikulandireni. Dzina ndachula bwino? Eh, momwemo ndithu. Chabwino. Alufisha. Alufisha ndinu? Eh. Uyu Antonio. Ine salungwambo ya Antonio. Maina amene wapasonkho tapeza pachaunzika. Amene wasapa msonkho, amene ndochitira zisuzo. Okay. Ndithu ndithu. Kuti mukhala Alufisha chinachitika ndi chani? Pa maina onse ungosankha kuti khala Alufisha lili ndi tanthauzo lake pena? Iya, losangalasa basi, logwisa ntchito pa msanguluso. Chabwino. Sure. Ndikulandireni. Zikomo. Anthu ndikumadabwa kuti amene wawa kuti Antonio ndi Alufisha achokeranso kuti mu industry imeneyi, nkhani za zamasewero munayamba bwanji? Ndi ambiri apo. Aliyense anayamba mosiyanasiyana, aliyense anayamba ali mwana kumene anakulira. Koma ngati Antonio ndi Alufisha tinakumana mu 2020 chifukwa tidayamba kugwira ntchito malo amodzi. Timagwira ntchito tonse pa boda pa ya Malaka ku Nsanje. Oh, mumagwira ntchito ku Nsanje, boda ya Malaka? Yes. Pake mwavala ucheni. Ehe. Eya, yesu nzachikhalidwe. Ino nzachikhalidwe, sindiko ku Nsanje kumene tinapanga last. Yeah. Ndiye chifukwa timakhala malo amodzi tonse, tili background ya ma comedies, tinayamba panga interact bwinobwino, kama kupangaponso ma comedy ndikuzazipasa mayina amenewa, ndikuyamba no khanga toyamba zatsopano. Antonio, munakumana bwanji? Pamene ndifuna ndimvese. Eh. Uyu akuchokera kwawo, uyu akuchokera kwawo, koma mwafika kuti mufuna muyambe kupanga ma comedy. Mbuya, chidachitika ndichi: tonshenene timbaphata basa kumalaka pa boda, kugwira ntchito pa boda. Uyu ani ntchito yace, ine ndini ntchito yanga. Tidakumana pati? Ndi kodi ntchito yanji? Ya, ndiyambe ine pano. Ine pano ndine mlangizi wa zaumoyo pa Malaka boda. Oho. Aha, mu Ministry of Health. Oho. Ya. Chabwino. Ndithu mbuya. Ine ndi polisi, timagwira ntchito pa Malaka boda. Wapolisi weniweni? Border police, well trained police officer. Kapena za mmasewero? Zeni zeni. Chabwino, pitirizani, ndikuti mudziwane. Aha, ndiye mukamacheza anthu mumatha kuonana kuti "Ah, kodi uyu ndikucheza naye bwino," chifukwa kuti ine luso idalipo kale ndi kale, omwe amandidziwa kuchokera kwathu kwatengani kwangona ku Nsanje mpaka na ku secondary kubangula secondary school, amandidziwa ndi zachisena chisena, za ma comedy, za ndakatulo zachisena. Komando platform kuti imene ndidziwike ku anthu kapena kuti anthu andidziwe. Koma ndinakuonani pano pa social media. Ya, ndiyeno pamene nditakumana ndi uyu tsopano, machezedwe mwathu ndinaona kuti ah, munthu uyu ali nako kuthekera, tikhoza kumayendera limodzi. I think uyu ndiyene sanga. Tsopano nditati ndiyesere naye bwanji? Tidangoyesera kamodzi pa ground paterera pachintalo pana utherezi. Chisena mene. Chali chisenacho. Pachintalo. Pachintalo. Pana utherezi. Pana utherezi. Kuti pa ground paterera. Paterera. Pachintalo ndi pa ground. Ground. Chabwino. Titaona kuti tikucheza bwinobwino, kutulusa kamene kaja, anthu ma social media monse ndi ndabwera support, ah, pitizani chani makuti ayi kutekadi, ndiye tidapezekabe kuti pang'ono ndi pang'ono tafikira mpaka pamenepa. Ndithu mtsogoleri. Chabwino, titere anthu ali ndi chidwi ticheze zambiri, koma funa aone kuti kodi zomwe mungakwanise kupanga ndi chani. Zitheka. Kwambiri. Kondanji. Ndiye tabwera kuzadani. Tabwereretso pano kukakuterera kuchecho. Ndapase mpata aonese kuti kodi ma comedy zawo amakhala motani. Makolokota mama, imwe takhala banga dakakupanga aye odatu. Mwentuyu chisangalo chimene chibwanji. Shamwali, ndikuonera TV. TV, shamwali. Kusangala mene ku TV basi. Nyansanganya mbachitika beva, nyamfunganyiza mbachitika beva, nyamfunganyiza. Ndiye kuti chani? Kasakaniza makolokama. TV yanji yakomesa choncho. Mibawa. Amulonga mibawa berepiri majembachos. Mibawa Television, creativity that dazzles. Ndikaganiza mbachos. Iya, TV maikonda. Maningi. Imakusangasa njani? Pikicha ingabwera phama, ine ndavala chakuswipa te mbichioneka ndi chakuswipa. Ah, uyo avala chakufira mbichitani? Kumoneka kuti ndi yaleti. Osati ndavala chakuswipa duluke ngati khale. Ah. Yero ndya. Iyi ndi amalole. Khale. Uyero pachisina chikhale. Amalero tikapita letuko eya. Oh. Mibawa Television. Ndipo Mibawa Television anthu ogwira ntchito kumeneko Amalawi okhaokha. Asandifalina mwadidi. Mayina awo achi Malawi. Inde. Umva ndalama. Eya, kwathu analikombo kweku. Dumbula. Achisenena. Olo abwana ainu achewo, zina lachero. Takomwa. Kuti ndipikire. Iye ikuoneka Blantyre kokha kati ndamva nanja twende kwinango. Kuli konse. Iye achegula chegula mwe mwe mufa mochitikamo. Asegula studio ina ku Mzuzu, ngakhale so ku Lilongwe kuli mapulogalamu azikauchuluka, anthu azisangalala. Iya. Ni Bawa Television. Creativity that does. Makolokoto mbuya. Gani yake ndi kumakhala imene ali kuvunganyiza kuti bali kuvunganya. Kuvunganyiza ndi kuti kasakaniza. Kasakaniza. Ah, ma programa. So creativity that does nini? Nikageza creativity malimbacho. Now, also ndi limene anthu madabwa kuti anthu amene wanali ku nthawi yonse. Mumabisala. Maka chinavuta kwambiri kusakumanako. Ngati ineyo ngakhale ndimapangabe ndili wankulube choncho, komabe ndidalibe ndi anthu okhazikika bwinobwino kuti tifikirebe anthu ena kuti atidziwe kuti upanga izi. Ndiye madziwa za ntchito yetu uyu transfer kubwera kwino ndipeza kuti ndili kusanje kale konko. Basi poni mukhala kuti o transfer kuchokera kwina. Maka nzangayo. Ine ndali konko kale. Ntchito ndi kupanga ma comedians. Mwa balance bwanji. Ntchito ukamagwira ntchito makhala kuti unaphunzira kugwira ntchito. Ulerenso makhala pa TV mapanga za ntchito. Matuluka kunja ukacheza ndi anthu ukasangalala ndi anthu, so nkatengeza ku TV kupita nazo malo ocheza. Ayi, ife timadziwa amene tingagwirire ntchito. Tikakhala tupanga za ntchito, timakhala tupanga za ntchito. And nthawi yathu yambiri timapanga spend mu ntchito. Sure. Now, going forward, mukuona kuti mwafike kutina kuti ifeyo gulu lathuli tafikapo. Tikamaona ma legends amene mzima wawo usio mtendere Isaac ndi Jacob ana anthu onena kuti no kwa nthawi itali apanga maso nthawi imodzi Malawi yonse ikuwadziwa. Mwina sikhozana kuti international level anthu kunjaso Malawi kuli anthu amene amakomedesa kuti zifike level imeneyi mukusowekera chani? Kufika level imeneyi jayi zimafunikira zinthu zambiri. Promotion inso imayenera kuti ikhalepo, kuti mukhale ndi zipangizo zoyenera, mukhale ndi mwina anthu support kuchoka mwina kumabungwe, ma NGOs ena, even boma ngakhale boma lomwe likakuthandizani kumakuyitanani mzochitika, kumakupangani include mzochitika zosiyana-siyana. Mukadziwika kwambiri makhaso ndi dangalo limafalisaso mauthengaso kufikiranso anthu ochuluka. Ndiye pai utakhala uli ndi luso ngati palibe anthu oti akukoke zimakhala zovuta. So we are appealing to the nation, ma NGOs kuti agwire nafe ntchito kuti uthenga wawo ufikirenso madera osiyana-siyana. Mafuna muonjezere? Ndinafuna ndionjezere. Ngakhale kuonena kuti mabungwe kamboma nyanjani, ngakhale ife tomwe anthu apali okhaokha maka ngati akulowa Shireko panopo nsanene lowa Shire, koma ndinene kuti ushire pale anthu ndithu ali nako kuthekera, koma mwina samafuna kupanga promote chani kuti atsi apena luso yomwe nawo anthu ndithu odziwika bwino koma safuna kupanga promote chani ndiochepa kwambiri. Ngati mwina a manager athu omwe kutipanga manage panopo bwana Tilinda ndomwe amaonesa chidwi kwambiri kuti no chifukwa kuti tikapanga ma comedy athu mkatikati muti makhanga tukutukulaso chikhalidwe chathu chachisena chifukwa anthu chisena tu town muno akafikatu sa amachizemba tu amabisala kuti kumachita manyazi mboya wa mboya yanjani anthu mazemba ini sine sena yanjani chifukwa kuti mwina akali moto kapena mwina afika town muno ayi pamene kubwera ndi brand iyi ya Antonio Ndalufisha panopo anthu asena amba kutulukira ayi neso ndine sena ayi ndisimandiwaza kwambiri yanjani abale anga tiye ndipange ni support no taona ni maloko community community radios ali kunkuja kale koma safuna kupanga approach mwina kuti atifikire kumbali ya ifeyo ngati Antonio Ndalufisha timapanga zosiyana-siyana atikhulupirire kuti tikhoza kuwafalisira uthenga wawo mu comedy kaya public awareness tikhoza panga zimenezo. Panopa we are being managed by Mr. Eric Trinter. Kungwayimbira Mr. Eric Trinter pa 0999 36 36 46 ndikuti apeza ayankhula nafe. Shama ulonge nambala ikumveka bwino right. Nambala 0 9 3 36 36 46 namba ya manager athu. Ndichabwino. Unalonga nchisenatu nambala. Namba longani ba ndidairowense longani umazinama ndiwe sena namba loichule mchisena igalavali pinangono iyo watu kumideida ndimene ndachezera ndi Antonio komanso Alufisha. Sifanine zambiri mwaona nokha luso lomwe aonesa apapa kuti mukufuna akakupangireni perform kwina kulikoseko limene ndiye luso lomwe amawe tikufuna. Dzina langa Abel Zlanga, programu Dzuwa Lawala, chigawo Arts. Fashion and Culture. Pakamena Dennis Ng'ando. Mbuya Antonio. Ande mbuya. Moyo uli bwanji? Angu adidi. Ndasangalala. Ande. Kuti lero ndi tsiku lako lobadwa. Kodi unachita kubadwa? Mayanga mukamwangona kwenda kuchipatala miezi femba. Miezi nga? Femba. Ndi ikati. Kubereka mwana. Iwe unachita kubadwa chitu. Zosangalala. Tathokoza. Ndi lero ndi tsiku lanu lobadwa. Tisiye timuyamike Mulungu. Mtsanzayo wadidi wachikwa kubalwa. Mtsanzayo wadidi wachikwa ya kubalwa. Ndi happy birthday. Yeah, timva zithu. Ndiyeno Mungu pemphera. Kupemphera kumuthokoza Mulungu pa zimene ukuchitira ndi kufikisani tsiku la lero. Ticheke maso tinamate. Baba wakuchulu nyangona panja. Baba kuna imwepo mukhale imwene basi. Imwe mujere nyama kuna imweko ife panchi pano tifonde nsuzi. Tati tipereke takhuta makolokoto kuna imwe. Mwaja chani. Iwe ndikupemphera kwa Mulungu. Ambuye tembeleni Teke iwe kupemphera kwa Mulungu uweze kuti takhuta ife taja kuchitsena tundiziko moto. Tikati takhuta kuti zikomo. Ndiyo loli vinjalo ne kuti takhuta. Ndikutopereka zikomo. Yeah.